Mae'r fideo hwn yn esbonio sut i drefnu apwyntiad gan ddefnyddio Ardal Gynghori Ar-lein. I gael mynediad i Ardal Gynghori Ar-lein, ewch i Adfaison Online a mewngyfnodwch gan ddefnyddio eich manylion mewngyfnodi myfyrio PDC arferol. Mae'r ddolen apwyntiadau ger brig y dudalen yn ddangos unrhyw apwyntiadau rydych chi wedi trefnu eisoes. Mae trefnu apwyntiad yn mynd i uniongyrchol i drefnu apwyntiad newydd. Cliciwch yn yr ardal honno. Mae'r dudalen hon yn rhestru'r holl fathau o apwyntiadau y mae'n bosibl archebu gan ddefnyddio Ardal Gynghori Ar-lein. Mae'r nodyn ar frig y dudalen yn esbonio bod amrywiaeth o apwyntiadau ar gael, ac maent yn cael eu cynnig trwy sawl dull cyswllt. Os hoffech apwyntiad yn Gymraeg, rhowch wybod i ni pan fyddwch chi'n archebu. Fe welwch sut i wneud hynny yn ddiweddarach yn y fideo hwn. Ar gyfer unrhyw un o'r mathau o apwyntiadau, cliciwch darganfod mwy i ddysgu mwy amdano. Gadewch i ni drefnu apwyntiad cymorth mathemateg. Cliciwch ar y botwm Gweld apwyntiadau yn yr adran Cymorth mathemateg. Yna, cliciwch y botwm Archebu wrth ymyl yr apwyntiad y hoffech chi. Mae'r dudalen hon yn cadarnhau dyddiad, amser a hyd yr apwyntiad a gyda phwy y mae'r apwyntiad. Yn yr achos hwn, gallwn ddewis rhwng apwyntiad ar y campws neu apwyntiad Teams. Gall gwahanol fathau o apwyntiadau fod ag opsiynau gwahanol yma. Mae lle i ddarparu manylion am yr hyn yr hoffech ei drafod yn yr apwyntiad. Mae'n rhaid i chi roi rhywbeth yma. Ni caniatáir i chi fynd ymlaen os byddwch chi'n gadael y gofod hwn yn wag. Os ydych am i'r apwyntiad gael ei gynnal yn Gymraeg, nodwch hynny yma. Gallwch hefyd wyllwytho dogfennau ategol. Mae hyn yn ddiwysol. Ni fyddwn yn yr enghraifft hon. Cliciwch ar y botwm Cwblhau archeb. Mae sgrin yn ymddangos sy'n cadarnhau manylion eich archeb. Cliciwch OK i fwrw ymlaen. Dyma'r dudalen gyda'r manylion archebu ar gyfer y apwyntiad sydd newydd gael ei archebu. Mae'r dudalen hon yn caniatáu i roi o'r manylion gael ei golygu neu ganslo'r apwyntiad. Os am unrhyw reswm na allwch fynychu apwyntiad, canslwch yr acheb cyn gyntyd ac y gallwch, gan y bydd hyn yn rhyddhau'r amser i fyfyriwr arall. Mae gan y dudalen hon ddolen cyfarfod Teams ar gyfer yr apwyntiad hwn. I fynd yn ôl i'r dudalen hon ar unrhyw adeg, dechreuwch ar dudalen hafan Ardal Gynghori Ar-lein. Cliciwch ar y ddolen apwyntiadau. Mae'r dudalen hon yn rhestru'r holl apwyntiadau rydych chi wedi trefnu. Cliciwch colofn Math o apwyntiad i fynd i'r dudalen manylion archebu. Bydd myfyrwyr yn derbyn e-bost neu gwahoddiad calendar sy'n cadarnhau'r apwyntiad y gallant ei ychwanegu at eu calendar Outlook a hefyd yn cynnwys y ddolen Teams. Byddant hefyd yn cael e-bost atgoffa 24 awr cyn yr apwyntiad. Dim ond cyflwyniad byr iawn i Ardal Gynghori Ar-lein oedd hwn. Peidiwch â bod ofn edrych o gwmpas a chyflwyno cwestiynau os oes gennych rai. Os oes angen mwy o help arnoch gyda'r system, cysylltwch ar Ardal Gynghori. Diolch.